So we are calling in the director and the screenplay writer. Also, just a request, please refrain from taking any pictures while we're doing the talk session. Thank you. では、挨拶を一言ずついただきま So す。 if we can have a few words to the audience before we start. So thank you for coming to this screening. I'm really glad that the audiences in Tokyo have a chance to see this film. I think, it should work well here because I guess people like cats in Japan. So I hope you enjoyed the film. 本日はお越しいただきましてありがとうございます。この映画フロー、おそらく日本では皆さんしっかり受け止めていただけ、受け入れていただけると思ってます。なぜなら日本人は猫が好きだというふうに聞いておりますので。We're also very glad that a film from a very small country is traveling all over the world, and this is really the first Latvian film that has traveled so much. で私どもの国、ラトビアという国で小さい国なんですけども、これほどの小さい国が、世界各国に回れるということで、ラトビアでは初というぐらいさまざまな国を回っております。ありがとうございます。おかけいただい Thank you very て、 much. If you can take a seat, please. それではお話を伺っていこうと思いますが、まず、ギンツ監督の方に伺いたいんですが、本作大変可愛らしい猫が主役で、かつ水没していく世界が舞台ですが、このアイディアはどこから生まれたのか教えてください。So Gints, if you can just tell us, of course, the very cute cat, but the story takes place in a submerged world. Just wondering where you got that idea. Well, in all the films I've made so far, I haven't used dialogue, and in this case as well, I didn't want to do that. And to avoid that, I wanted to have all the characters be animals. They don't speak like in some other animated films, and also the story needed to be quite simple so that it can be understood without dialogue. And I think the cat's fear of water is something that's quite universally understandable, and it also allowed me to tell a story without, I think, an antagonist. I wanted each of the characters to be relatable, so it's just the cat versus nature. そうですね、私の作品というのはセリフのない作品がほとんどなんですね。ですので、もちろんシンプルな作品にしたいというふうに思ったんですけれども、皆さん猫というのは水を嫌うということを皆さんよくご存知だと思いますので、これは万国共通皆さんご存知のテーマだと思いますので、それがなおさらやはりですから、そういう意味で水没しているというところで猫を使いたいということ、そういうセリフがないということで、やはりその猫と自然との対話というんでしょうか、ような雰囲気を出したいというふうに思ったからです。マティスさんの方に伺いたいんですけれど、そのアイディアを聞いて脚本家をする上で苦労したところはどのあたりでしたか？ So Matíss, after hearing that this was the idea that he had, what were some difficulties you had actually in the screenplay after hearing the intention of Gints? Well, first of all, I think one of the difficulties that we had was kind of trying to put this textless experience on the page, because Gints films are using tools that are specific to the medium of cinema, like this immersive camera and this very specific way of telling a story through music and sound effects and through the camera as a storytelling device. But on the page, it's difficult to kind of provide this experience, so we had to do our best that also the reader is captivated, because of course we had to finance the film based on the script. そうですね、先ほどギンツが言ってたようにそのセリフがないということで、このセリフがないというところがやはりその脚本を書く上では非常に難しくて、というのもギンツというのはもちろんシネマと同じような方法で、その音楽であったりとか効果音であったりとかそういうものは使うわけなんですけども、このセリフがないというものを皆さんにどうやって伝えていけばいいのかなという、そこら辺がその表現とかっていうところが難しかったような気がいたします。
ギンツ監督は前作のアウェイでもセリフがなく一人の人物の行動を追いかけていくというスタイルでしたが、今回もそのスタイルを踏襲していると思うんですが、そこにそのスタイルを選んだ理由、こだわる理由というのはどこにありますか？ So I think in your previous film, Away, of course, there was no dialogue. It was about one character, and I think there's a lot of that style reflected in this animation as well. I'm just the question is, why do you prefer that kind of style? I feel more comfortable telling stories through images and sounds and music, and I tend to think in terms of visuals first, and I struggled writing dialogue, so I'd like to do it someday, but in a story like this, I felt it wasn't necessary. But without dialogue, I can be more expressive with all the other tools. I can have the music and the sound and animation, the camera, lighting. I can push them a lot further, and they have a bigger role than in a film with dialogue, because that can take all the attention. そうですね、私はどちらかというとそのイメージ重視で、考えることが多いですので、先ほど言ってたその音楽であったりサウンドであったり、ビジュアルというものを通して、表現をしていきたいということで、どちらかというとセリフっていうのは苦手なんですね、書くのは。ですのでやはりそういう方法をとっているんですけど、その方がいろいろと表現できると思いますし、さっきツールという言葉が出たんですけども、音響であったり、カメラの動きであったり照明であったり、そういう形で表現していくことの方が皆さんに伝わるんじゃないのかなというふうに思っております。今回脚本を進めていくときにお二人の間で、主役の猫の性格というか、どんなふうなものの考え方をして行動しているかみたいなのをどういうふうに取り決めをしていったのか、聞かせてください。So in writing the screenplay for this is to both of you. How did you split your roles in terms of how you wanted to express the character? The personality may not be the right word to say of the cat itself. Did you both incorporate your ideas, or how did you go through about that? Well, in my previous films, I didn't even have a finished screenplay, because I was making them myself, and but in this case, because of the much bigger budget, we needed the script, and so I asked Matīss, who's a filmmaker himself. At first, he was just another writer on the project, but later he also became a producer, and it was helpful to have another writer to have these regular meetings, which helped me to focus and have deadlines, which I think is very helpful for writing. そうですね、前作というのは実際脚本って書き終えていなかったんですね。で当然ながらこの映画それなりの、予算があったということもあるんですけども、最初マティスはどちらかというと、もちろんライターということで参加をしてくれたんですけども、やはり彼はその映画も作っておりますので、映画制作も携わっている方なので、プロデューサーという役割ももちろんやってくれましたし、で逆にその彼がいることによって定期的にいろいろミーティングをして、これでいいだろうかああだろうかという話し合いができたし、あと締め切りですね、締め切りを守るという意味ではやはり2人で組んでやった方が良かったのかなと思います。The way the way I tend to write is I'll first start with an outline. I don't have the script in much detail. And then we develop it in many drafts, and it evolves quite a lot. But it's helpful for me to start with a very rough, basic estimation of the story, and then actually when the script is finished, when I make the animatic, there are also some changes. So I consider making the animatic almost like another draft of the script. で自分のやり方っていうんでしょうか、まず概要から入るので、脚本っていうものから入っていくわけではないので、存在しないんですね、脚本自体は。で、それをみんなと話し上げながらドラフトを作って脚本というものを作って、上げていくということで、いろいろ概要、あとどのぐらいの予測とかいろんなものを考えながら、あとそこからそのアニメーションに入っていったりとかっていう方法をとっております。This was actually my first time
collaborating on another writer's idea. Usually before that, I would be the one generating the idea, and then I would invite somebody to co-write it, perhaps on other projects. So it was interesting because, you know, I have to adapt my thinking to the thinking of someone else, and that's always interesting. And it's interesting to kind of try to, you know, input something to this world that's already been kind of created rather than creating the world yourself from scratch. 実はですね、私コラボレーションというか他のライターのアイディアがあってそこから自分が入っていくっていうこの順番って初めてだったんですね。ですのでこれが非常に面白かったです。でやはりその実際も他の方のアイディアに自分がどのように自分のその考えを入れていけるかとかそのプロセス自体が非常に面白くてそれをしながら作り上げていくっていうそのコラボレーションのこういうプロセスっていうのは初めてでした。ギンツ監督に伺いたいんですけれど動物の特に、今回ですと猫の表情をどこまで、分かりやすくというか、人間らしくするそれあるいは逆に言うと動物らしさを残すっていうのはどんなふうにこう考えて、決めていったんでしょうか。So, Gints, the character is a cat. I'm just wondering your thinking process of did you want to show the cat more like a human, or was it something that you wanted to more stick to the natural cat? How was your thinking process there? Yeah, I wanted it to remain as much as a cat as possible, the way it moves and thinks. Of course, we're not making a documentary, so we do make some artistic liberties, but especially with the cat and the dog, we try to be as grounded as possible because we recognize them so much, we've seen them so much. With the other animals, I think we could push them a little bit further and be more expressive with their personalities. But yeah, I think we've seen similar stories from a human point of view, but just like seeing it from this animal point of view like makes a huge difference and makes it a lot more emotional and engaging. I think we care more about animals on screen than people, for better or worse. And then it's like also I think it's like they're so expressive. We don't need to exaggerate them too much, and they're so funny the behavior that animals actually do. So I think if we exaggerate them too much, then you lose some of the emotion. そうですね、もちろんできるだけいわゆるその、人間というよりはいわゆる普通の猫に近い、その方がいろいろその猫の動き方であったり、猫だったらこんなことを考えてるんだろうなっていうようなことをイメージして、それを表現していきたいというふうに思いました。で例えば猫と犬って、大体猫と犬の仲が悪いっていうのは皆さんもよく分かってると思う。それもできるだけ自然体で表現したいというふうに思いました。他の動物はもう少し表現を豊かにしてもいいのかなというふうには思ったんですけども、できるだけやっぱり動物の視点で物事を捉えていきたいなというふうに思いましたので、それの方がやはり見てるお客さんも感じ取れるものっていうのがもっと多いのかなというふうに思いました。そこら辺の表現というものはあんまりオーバーにしないようにしていきたいというふうに思いました。お二人に聞きたいんですけれど、この映画のラストですね、どこまでいったらこの映画は、一つの作品として完結したラストを迎えるかってラストシーンをどの段階でどういうふうに定めたんでしょうか。So about the last scene, at what point did you decide that okay, this is going to be the last scene of this story? Did you have any discussion between the two of you or in making that decision of when you wanted to end? If you mean the last scene before the credits, that came pretty early, and it was always in the script, the way it was even framed and how the water is trembling and then stops trembling, that I knew pretty early. I wanted it to have this circular structure where it kind of ends up in a similar place where it began, but the characters have changed, and it was important that they're looking at themselves through water, which is an important motif. So that was early, but there's a scene after the credits, and that wasn't in the script. That I added really late
maybe a month before the premiere. So the animation staff had already left a long time ago, and I reused some animation from a different scene, and because it came pretty spontaneously while I was making the credits. I wanted them to be set underwater, and I had this idea I should put some characters in there, but it actually ended up being a very significant scene. 多分今おっしゃってるそのクレジットが流れる前の最後のシーンということだと思うんですけども、これに関してはかなり早い段階で、こういう形でエンディングを迎えたいなというふうに思っておりました。ですのでそれはもうかなり早い段階で決まってたラストシーンということになるんですけども、実はクレジットの後のシーンというのがあって、これはですね実際全部の作業が終わっていろいろアニメーションアニメーターとかみんなもう帰ってしまった後に自分が編集してて思いついたシーンだったんですけど、それはやはり水の中から見ているというシーンをどうしても表現したいなというふうに思いまして、それをクレジットの後に入れました。マティスさんの方はそのあたりの、決まっていく過程、ストーリーが決まっていく過程を、どんな印象で見ていましたか？ So Mathis, how were you so he was just explaining about the ending as well, but how were you involved in this whole storytelling as the decisions were taking place? Well, we made most of the decisions together. I was there, well, not from the very beginning, because Gints already had an outline of everything at the time when I was involved, but I was involved in making decisions about certain characters, how their arcs could develop, and how the specificity of their behavior could develop, and also about plot points. But Gints is very structured in his approach to writing the screenplay, so we had a lot of discussions at set times, and we needed to make certain progress by certain deadlines. So yeah, I was there. But then at some point when Gints started production, he kind of set the written screenplay aside and made the film almost by memory. Because we had worked on it for so long that he could take this freedom of then doing the animatic from memory, and that gave the film, I think, a lot of spontaneity and some new creative choices that came along the way as the animatic was created. 特にですねもともと先ほど申し上げたようにそのアウトライン自体はもうできていたというところで、最初そこから始まって途中から私が加わっているということなんですけれども、とは言いながらやはり一緒にいろいろとその話し合いをしながら決めていったところはあります。私自身はその、出てくるキャラクターの行動であったりとか、そのどんなことを考えているんだろうかとかそういうものを表現していくというところでいろいろとその話し合いをしながら作っていったんですけども、とは言いながらやはりもちろんそのデッドラインというものも守らなければいけないというふうなことはもちろんあったんですね。で、ただ途中からギンツはその作っていくプロダクションとして作っていくそのアニマチックとかそういうところも含めてかなり長い間携わっていたので、いろんな自分の過去のそのいろんな記憶を思い出しながらまた新たなものを作っていったりっていうことはやっていたような気がいたします。ギンツ監督に伺いたいんですが、広角レンズワイドレンズを中心でしかもワンショットが長めの映画だと思うんですが、このスタイルはどうして選ばれたんでしょうか？ Why did you choose on a wide lens? You had a lot of long shots. Why was that style chosen? Yeah, I wanted to create this immersive experience where you feel like you're very close to the cat and you're following it, and to create this subjective point of view and not just look at it from a distance as an outside observer. And I wanted these long takes to create this sense of reality, because every cut kind of reminds you that you're watching a film, which was really difficult actually to figure out how to do this, to make sure that the lights work even though the camera is turning around and looking at different angles, and just the very complicated choreography between the characters and the camera
took me like a year and a half to plan all of that. So I don't use storyboards. Pretty much all animated films are made using hand-drawn storyboards. But instead, I do this planning directly in 3D, where I create this environment and I do very basic movements with the characters and the camera. And I already have some lights in there, which is important for me to figure out the layout and the composition. It's affected by the way shadows are cast. そうですね、やはりその客観的にっていうか、できるだけキャラクターに近い、ちゃんとキャラクターを追っていっているんだという、その遠くから見ているということではなくて、もっとリアルに皆さんに感じていただきたかったということで、いろんな照明とか当ててやったりしたんですけど、これ結構大変でした。難しかったです、これをやろうと思って。で結構試行錯誤いろいろ1年半かかっております。でほとんどの方ってやはり絵コンテを使って作業する方が多いと思うんですけど、私の場合はその 3D でいろいろとプランニングをしていきますので、そういう中でのそのレイアウトであったりとか照明であったりとか、そういう手法を使っているので、そういう意味ではちょっと複雑なプロセスというものはあったなというふうに思います。And I wanted to leave some imperfections, and it should feel like there's a real person holding the camera, and you can sense the handheld movement, which of course is all there for a reason, because in animation you have to put everything there yourself. It's not just random. But I think it also makes it more kind of immersive and helps kind of hiding some mistakes as well when there's some roughness and kind of human touch to the camera movement. であえてなんかいわゆるそのブレたりとかするのは、誰かがちゃんとカメラを持って追っていってるんだっていうような、そういう感覚も作りたかったですし、逆にその手法をすることで完璧ではないものもありますので、それを逆に隠せるっていうのかな、そういうのもできるかなということで、そういう手法を取ったんですけれども。ありがとうございます。そろそろお時間になってきたので、最後監督に伺いたいんですけれど、本作フローですが、2025年3月14日からのですね、日本公開が決まったということで、公開が決まって皆さん拍手を。Yeah, we're talking about that. We understand that your film is going to be released in Japan on March 14th, 2025. ですので、日本のお客さんへですね、メッセージを最後いただけますか。So, can you send a message to the audience with that in mind? Yeah, so for those of you, I guess everyone who's seen it, I tried to make a film which you can watch multiple times and discover new things, see it differently, but also I ask you to invite your friends, because this film, I think, really benefits from being watched on the big screen. There is no dialogue, so it really is all about the experience of sensing all these elements of the water and the wind, and you have to pay attention. You can't just watch it kind of passively. You have to really pay attention, and if you do, I think you will be rewarded. And so, yeah, I hope you and other people in Japan will see it in March in cinemas. そうですね、本当に見ていただける方にですね、見てよかったなというふうに思ってもらいたいですし、自分もやはりいろんな作品を作っていく上でいろいろ学ぶこともあるんですね、その経験で。ただこの映画に関しては大きいスクリーンで見ていただくということが非常に大事だと思いますし、ぜひ皆さんお友達にもお声かけいただきたいですし、やはり水であったりとか風であったりとか、意外と集中しないと見逃してしまうことも多いと思いますので、これがやっぱり大きいスクリーンで見ると分かるのかなというふうに思いますので、ぜひお友達にもお声かけしていただいて、多くの方に見ていただければと思います。Thank you very much. Thank you. Thank you.